nes I mynd I ma'n tall Gwynedd a wedyn nath Jen efo gofyn fi beth sy'n licio neud a wedyn nes I neud y siop a wedyn nath I ddod I siop a dangos I siop pwynt fi wedyn nath nhw wsos wedyn nath nhw neud o gyda'n ddechrau ag ydych llun. Siop 4 le di yn y basement sy'n sortio lle pethau lle dod I mewn weithiau. Weithiau da ni gael stwff mewn chwarter I 5 a da ni efo lle da ni'n neud nhw hwn cos da ni efo yn bora da ni'n mynd oce da ni eisiau sortio hynny gyd yn bora a da ni'n neud o mewn lle na hanner lawr I gyd a fod yn edrych o fwy y fideo cos pobl yn rhoi bagiau a bits a rhyw da ni'n gwybod sut mae sbio ar ei pryd bethau fa mae hi yn mynd I manna a mae lle sy'n yw'n co mae enwch di mae fa dim y car ti'n gwybod sut I ddim y car heb meddwl wedyn dweud mae rhai pobl fa mae'n rhaid i'n stad I mewn y ffa unwaith o wsos a fa mae rhai pobl wedi machna a dim ond wedi bancar a dim ond da di mewn yma a dim da ni'n gofyn nhw a mae rhai pobl jyst yn byw Fangor a jyst cerd I mewn fel mynd am dro y helpu I gael mwy o experience o pethau eraill I neud o'n I'm yn gwybod sut I eisiau teolgynt ond newydd ddechrau di wan tua rhyw 2 fis o'n I yn gwachad pa be'n neud wedyn mae'n un arall dodfan so ti wedi dodfan a deud wynt ydi o hwnna a wedyn mae'n tua 45 ganol sections wedyn mae pobl yn cael ei seat mae'n deud beth yw'r cael ei seat so ti'n dweud bod yn di torri mae'n dweud ei seat yn ôl mae bob dwrnod di dwrnod pob dwrnod I mi fath cos mae pethau gwahanol yn digwydd cyn cael ei fynd adra a jyst neud be'n neud adra o wan ti'n jyst ddim beth adra wan so ti'n mwy allan a dyn mwy o pobl ti'n gweld wedyn ti'n iwsio bosys 7 dwrnod o wsos. Os ti efo digon o confidence I ddechrau fo ni di neud yn oce wedyn. Wedyn so rhywbeth yn poeni fi ti'n gallu di I Gaernarfon so efo Jen a dyn ti'n gallu sortio fo.